Hai sahabat Oma Jul, kali ini Oma masak udang saus mentega. Di save dulu ya. Nah, sekarang kita siapkan bahan sausnya dulu ya. Ini ada saus tiram, kemudian saus sambal atau tomat, kecap, 3 sendok makan, kemudian garam, kaldu jamur, kaldu ayam, dan juga air. Nanti tambahkan kecap Inggris ya. Masukkan mentega ke dalam pan yang sudah dipanaskan. Lalu tumis bawang putih, jahe, dan bawang bombay sampai layu. Nah, kalau sudah layu, masukkan udangnya, aduk-aduk sampai berubah warna. Nah, itu tandanya udangnya sudah matang ya. Langsung aja masukkan sausnya, lalu diaduk-aduk sampai sausnya meresap dan matang. Jangan lupa dikoreksi rasanya ya. Gampang kan? Yuk cobain.